zoo tag nrho rau cov phooj cov ywg txhua leej txhua tus uas nyob saum huab saum cua los yog cov nkauj cov muam txhua leej txhua tus. Hnub no kuv yuav coj nej tuaj mus saib ib tug tij laug thiab ib tug niam tij nkawd tuaj nyob pub pem liaj pem no na. Tuaj txog kev ncaim lawm kuv yuav thaij rau nej saib os. Txoj kev no ces, txoj kev no yog mus rau tom Thab Cov na. Ho tuaj no no tuaj ces yog tuaj tom Phu Xab Vam tuaj. Es tuaj txog txoj kev ncaim ntawm no na, kuv yuav coj nej mus saib tus tij laug nkawd tuaj nyob zov liaj zov teb pub pem no. Ntawm no yog txoj kev ncaim tuaj mus pub pem qhov nkawd nyob, tuaj mus zov liaj zov teb na. Yuav coj nej mus saib seb tus tij laug ntawd nws ho zoo li cas. Hnov lawv hais tias tus tij laug no nws yog ib tug neeg xiam oob khab mus tsis tau kev no na. Es zoo li txom nyem kawg, yuav coj nej tuaj mus saib seb ho zoo li cas. Es nej ho caum caum nrog peb mus saib na. Tej no yog es nplog tej liaj nkaus xwb na. Nyob ntsiag twb to no xwb na yom. Txog caij qoob loo mas lawv mam tuaj qoob loo zom zaws xwb. Yog txog caij qoob loo tag ces lawv mus tsev ntsiag to no lawm xwb na. Kho siab kawg na cov phooj ywg sawv daws na. Yog leej twg ho hlub tshua txog thiab no los ho pab hlub nws thiab. Tseem coj nej mus saib seb ho zoo li cas, seb nws ho zoo li cas mus kev li cas, los peb sib cog mus saib tau na. Nyob zoo tag nrho rau cov phooj ywg na yom, tam sim no tuaj txog lawm na yom, tuaj txog ntawm rooj vag lawm na. Kuv yuav coj nej mus saib tus tij laug ntawd. Txoj kev no mus tom tus tij laug lub tsev na. Tej no muaj tsawb, cov tsawb ntiv tag lub tsev lawm yom. Kuv coj nej mus saib seb tij laug lub neej tuaj nyob tom liaj tom teb no zoo li cas. Tuaj nyob ntsiag to puag pem tej kwj ha no mas kho siab kawg. Coj nej mus saib tij laug seb tij laug puas nyob hauv tsev na. Tuaj nyob puag tom liaj tom teb ib leeg ntsiag to li no xwb, yuav kho siab kawg. Tij laug lub tsev nyob ntawm no na. Tuaj txog lawm cov tsawb nti nti pom lub tsev tsis zoo yom. Lub tsev nyob nram no. Txoj kev no nqis mus nram tij laug lub tsev os. Kuv coj nej mus saib tij laug seb tij laug puas nyob hauv tsev lawm na. Tuaj txog tij laug lub tsev lawm na, tij laug lub tsev zoo li no na. Tuaj nyob deb kawg, nyob tau kho siab kawg li. Tuaj txog tij laug lub tsev lawm, coj nej mus saib tij laug seb tij laug ho zoo li cas na. Tam sim no tuaj txog lawm na yom, saib seb tus tij laug puas nyob lawm. Tij laug zaum tom no, peb kuv coj nej mus nrog tij laug tham na. Nyob zoo tij laug. Nyob zoo, nyob zoo. Hnov lawv hais tias koj tuaj nyob ib leeg puag tom liaj no, koj xiam oob khab koj mus tsis tau kev na, cia koj sim piav txog koj lub neej thiab qhov koj mus tsis tau kev rau peb cov phooj cov ywg cov nkauj cov muam nyob saum huab saum cua no tau paub thiab yom. Tau mas, zoo siab ntau. Hnub no koj kuj tuaj xyuas kuv ua tij, koj kuj hais li ko los kuv kuj mam li piav txog kuv lub neej rau cov niam cov txiv ntawm kuv tus kheej no tias zoo li cas rau li cas, kuv mam piav piav me ntsis rau nej mloog na. Txog ntawm kuv tus kheej ces kuv mus tsis tau kev na. Thaum me me niam thiab txiv yug tau kuv los, niam thiab txiv yug tau kuv los ces kuv twb muaj ib xyoos ntau, yog luag ob xyoos ntau lawm ces kuv yeej mus tau kev lawm no na, kuv yeej khiav kev lam lawm. Tab tom txhob txhob puab ces yeej khiav kev lam lawm, tiam sis mas mob mob ces cov laus coj mus nim no xav xav tshuaj ces thaum zoo tawm hauv tsev kho mob los ces ntshe lawv xav tshuaj tau ntau dhau rau kuv ob sab ceg no los xyov yog ua li cas ces tsam no ces kuv ob sab ceg no tuag lawm ces kuv yeej mus tsis tau kev puag thaum kuv muaj ob xyoos ntau ntawd los na, los txog rau niaj hnub no na ces kuv yeej mus tsis tau kev lawm. Ces kuv kuj yuav poj niam lawm thiab, kuv kuj muaj poj niam me nyuam lawm na. Kuv yuav poj niam thaum xyoo 2007, ces kuv kuj muaj peb tug me nyuam lawm. Ob tug hlob ces loj lawm, mus kawm ntaub kawm ntawv lawm, ho tshuav tus me me no, tus me me no ces tseem nrog wb ua niam ua txiv nyob tom teb tom liaj no. Ces nim no poj niam mus txiav taws rau puag pem, nim no hau liaj rau puag pem, ces tshuav wb ib txiv tub nyob ces kuv mus tsis tau ces kuv lam muab cov niag no coj los tw tw, cov niag khib no coj los tw. Tej thaum muaj kwv tij neej tsa lawv ho yuav khib tej lauj no ces kuv ho tau hiab tag nyuag puav khib coj mus muag tau kis puav nyiaj rau kuv no peb tug me nyuam no tau siv thiab tau kis puav rau ob tug hlob mus nyob tom tsev tom zos kawm ntaub kawm ntawv ces nkawd ho tau siv kis puav mus kawm ntaub kawm ntawv thiab yuav xaum yuav ntawv tej sau. Ces kuv lub neej ces kuv yeej txom nyem kawg nkaus na, kuv yeej tuaj nyob qhov no ces kuv tib yig xwb os. Kuv tib yig li qhov no nej pom no xwb, ib ntsis kuv mam kom tus kwv coj nej mus saib kuv nim no lub neej cas kuv tuaj nyob li cas rau li cas no ces kuv mam kom nws mus tso tso tej vaj tej tsev no rau nej saib. Ces kuv yeej txom nyem kawg nkaus na, kuv mus tsis tau kev ces kuv tuaj nyob qhov no thaum xyoo 2008 na, kuv yuav poj niam xyoo 2007 ces kuv tuaj nyob no thaum xyoo 2008. Ces xyoo no twb yog xyoo 2022 lawm, kuv tuaj nyob no twb tau 13 xyoos, twb yuav tau rau 14 xyoos no. Ces kuv yeej yog txom nyem kawg nkaus na ib tsoom phooj ywg na, cov niam cov txiv, yog nej twg twg pom kuv txom nyem nej ho hlub tshua kuv los thov nej ho pab kuv thiab. Kawg mus tsis tau lawm ces peb ua neeg nyob, yog koj mus tsis tau lawm ces koj yeej yuav tsum txom nyem xwb, koj mus khwv tsis tau nyiaj ces yeej yuav tsum txom nyem xwb na. Ces thiaj tuaj nyob li no, lub neej tuaj nyob li no mas yeej tu siab kawg na, cas pes li Nplog cas pes lawm ces lam xwb na. Ces kuv yeej yog txom nyem kawg nkaus. Lub neej tuaj nyob zoo li qhov nej pom no ces kuv tib yig xwb os, tsis muaj neeg li no. Lub caij ua qoob ua loo ces tej kwv tij neej tsa Hmoob luag kuj tuaj ua liaj thiab. Luag kuj tuaj ua liaj, ho lub caij luag sau qoob sau loo tag ces luag mus tsev tag ces tshuav kuv tib yig nyob. Thiab kuv tuaj nrog ib tug niag tij laug pov thawj nws nyob rau sab puag tid lawm. Ces lawv nyob ze ze nraum zos, lawv nyob ze ze nraum zos ces tiam sis mas lawv mus ko taw qhov no rau nraum lawv zos kuj yog ib xuab moos tawm thiab thiaj mam mus txog tsev. Ces yuav tsaus ntuj ces lawv pub qaib pub npua tag ces lawv mus tsev lawm ces tshuav kuv tib yig, ces kuv nyob kuv li no xwb. Ces nruab hnub tej ces lawv mam li tuaj pub lawv tej qaib tej npua, lawv mam tuaj tso lawv tej qaib tej npua xwb, tshuav kuv ces kuv ib yig nyob li qhov nej pom no xwb na. Ces tej no puag pem tej no ces yeej yog hav zoov li hav zoov xwb ces yeej tsis muaj neeg li na. Ces kuv nyob kawg nkaus puag pem hauv hav no lawm, ces yeej tsis muaj neeg li lawm ces kuv tib yig nyob li qhov nej pom no xwb. Txhais tau tias lub caij sau qoob sau loo no tag ces lawv mus tsev tas lawm yom, tshuav kwv tij neb ob leeg nyob xwb yom, nyob zov liaj zov teb xwb yom. Tuaj nyob tom liaj tom teb no tu tus pom qaib tus pom os thiab yom. Ces hnov lawv hais tias koj mus tsis tau kev ne, xav pom koj mus kev seb koj mus kev li cas yom, kom rau cov nkauj cov muam, cov niam cov txiv sawv daws peb ho tau paub tias o tus tij laug no nws mus kev li no li no na yom. Vim rau qhov tias muaj ib txhia hais xwb pob ntseg hnov qhov muag tsis pom na yom, ces thiaj xav pom kiag koj mus kev seb koj mus li cas no na. Tau mas, kuv muab khau tiag tes xwb, kuv muab khau tiag tes ces kuv mus li no xwb. Tus tij laug no nws muab sab khau tiag tes no, o, txom nyem kawg na, tuaj nyob zov liaj zov teb no, mus tsis tau kev li ib yam li peb cov peb mus mus no na, xuas tes mus kev xwb yom. Nej saib na, cov niam cov txiv, cov nkauj cov muam, cov phooj ywg sawv daws nej nyob thoob plaws hauv txhua txhua lub teb chaws no leej twg pom daim video no lawm, twg ho hlub tshua txog nws no los ho thov pab nws thiab yom. Nws yeej muaj cuab muaj yig lawm, tuaj nyob ib leeg ntsiag to puag pem tej kaum dej kaum hav zov liaj zov teb li no xwb na yom. Es kuv yuav coj nej mus saib nws tuaj nyob pem tej liaj tej teb seb zoo li cas na. Kuv yuav coj nej mus saib daim liaj thiab seb nws ho tuaj nyob li cas, ho txom nyem li cas na yom. Es ua tsaug rau koj tij laug. Li ntawd. Ntawm no kuv yuav coj nej mus saib tus tij laug no lub liaj na yom, seb nws tuaj zov liaj zov teb li cas nyob li cas na. Ntawm no yog txoj kev hla mus tim liaj yom. No txoj kev hla mus tim liaj. Tim no yog lub liaj na, lub liaj txij ntawm tus laj kab ntawm no los na. Tim no kuj muaj ib yim nplog nyob thiab yom, tiam sis tsis paub hais tias hnub no lawv puas tuaj pem liaj no. Muaj ib yim nyob tim lub tsev tim no na. Tim no ces nyob puag pem kwj ha ntsis haiv no xwb, tuaj nyob puag pem tej no xwb. Hnub no cua hlob kawg na, tuaj nyob ib leeg kho siab kawg na, tuaj nyob twm zooj puag pem no xwb. Ua luag hais txom nyem cas pes, khwv tsis tau nyiaj nyob tsis tau tom nroog ces lam tuaj zov liaj zov teb li no xwb na. Nej cov niam cov txiv cov nkauj cov muam ib tsoom phooj ywg sawv daws, leej twg ho pom lawm hlub tshua txog nws no los ho pab nws thiab yom. Cov neeg mus tsis tau kev ces yeej txom nyem tsis hais leej twg na. Yus cov mus tau kev no los yus twb tseem txom nyem khwv nyuaj kawg qhov ntawd na, khwv nyiaj khwv txiaj na. Es kuv coj nej tuaj saib tus tij laug li no xwb, mam li ho saib txuas ntxiv mus rau lwm daim na yom.